Пуласлӑх ҫирӗп ӑс-тӑнлӑ ҫамрӑксен аллинче. Ҫакна вӗсем тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнса ӗнентереҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енри тӑхӑр ҫамрӑк профессионалы чемпионат финалне хатӗрленет. Вӑл Питӗр хулинче чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пуҫланӗ. Вӗренӳре йывӑр, ҫапӑҫура ҫӑмӑл тенӗ Александр Суворов полководец. Унӑн сӑмахӗсене тӗпе хурса тенӗ пекех Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика техникумӗн студенчӗсем профессионаллӑ чемпионата хатӗрленеҫҫӗ. Ҫамрӑксем сетьре системӑна йӗркелессипе хӑйсен пӗлӗвӗсене кӑтартӗҫ. Вӗсен компьютерсемпе интернет тетелсене ӗҫлеттермелле пулӗ. Питӗр хулине Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш гимназире пӗлӳ илекен Андрей Шомкин та кайӗ. Ҫӳллӗ шайри ӑмӑртӑва хатӗрленме вӑл та пӗлӗшӗсем патне техникума ҫӳрет. Пуласлӑхне IT енӗпе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленекен каччӑшӑн профессионаллӑ чемпионат ӳсӗм лапамӗ евӗрех пуласса шанать вӑл. Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва лекес тесе каччӑсем малтан республика тапхӑрӗнче хутшӑнса мала тухнӑ. Питӗр хулинче те вӗсем регион чысне тивӗҫлӗн хӳтӗлеме шантараҫҫӗ. Тӑрӑшма сӑлтавӗ те пур. Пӗрремӗш вырӑна ҫӗнсе илекене 300 пин тенкӗ укҫапа савӑнтарӗҫ. Юлия Адюкова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.